Jangan lupa like, komen, dan subscribe guys ya. Oke guys, welcome back to my channel. Kali ini kita akan membuat challenge. Channel apa? Kira-kira channel apa ya? Oke. Ikuti terus kegiatan kami, oke? Oke guys, kita kali ini mau belanja, oke? Ikuti terus kegiatan kami. Let's go.
Oke, ya. Nyalakan dulu ya. Biar aku ada mati. Permen aja kasih. Motor ini. Oke guys, ini sudah ada mie samyang. Tantangan kali ini adalah apa? Tidak boleh minum air setelah habis minyak. Oke, langsung aja guys. Selamat makan. Guys. Yes. Yes. Ah. Manis guys. Ada yang mau coba? Baca. Masih baca, masih. Ada. Semangat. Lagi kita guys. Ini untuk kalian. Sombong amat. Dan habis ini bisa-bisa kita udah sakit perut biasa. Auto ke rumah sakit. Kelihatan guys. Lagi dikit kali guys, ayo semangat. Dia udah duluan habis, tinggal ini udah habis. Ini masih, ini udah habis duluan. Wah. Harus habis, oke? Oke. Ah. Untuk pilot. Oke guys, kalau kalian suka dengan channel ini, jangan lupa like, komen, dan subscribe, oke guys ya. Lihat nih, udah habis. Sekian video kami. Jangan lupa oke, like, komen, dan subscribe, dan share ke video selanjutnya. Oke.
aja guys. Hidup. Oke, bye.